Francophoniquement vôtre, de Jean-Pierre Makosso. Français, langue de la narration, lu par Moine Mamoukaï. Je parcourais des milliers de kilomètres à pied pour atteindre l'école des Blancs et y apprendre à parler français. Je passais des journées entières sans boire ni manger. Je n'avais ni tablette ni ordinateur. Je n'avais ni téléphone portable ni téléphone fixe. Je n'avais rien. J'avais juste ton âge. Rien d'autre. Mais c'était différent, tu sais. Je n'étais pas comme toi et toi tu ne pouvais être comme moi. À cette époque, non. Tu n'étais pas encore là. Mais je me souviens, j'avais ton âge et des cheveux noirs dans le vent. Je courais nu sur la plage. J'allais à la poursuite du soleil couchant. Que veux-tu? Le maillot de bain n'était pas encore inventé. Vois-tu, c'était ça. Nous ne faisions pas encore français, ni bantou, ni congolais d'ailleurs. Nous faisions sauvage, primitif. Je ne sais plus, nous ne faisions pas encore civilisé, modernisé, ordinateurisé, smartphoné. Nous étions déconnectés. On nous disait indigènes. Bref, nous faisions naturels, originaux, biologiques. Et moi, je ne faisais rien sinon Vili, tout simplement. Si tu veux, nous faisions nous, c'est-à-dire nous étions nous. C'était ainsi que nous vivions ici. Nous ne singeons rien, c'était bien. Je longeais les ruelles francophones. Je fouillais dans les poubelles des Français. Tu rigoles, pourtant c'est vrai. Où je trouvais de temps en temps un mets francophone, pommes de terre et poissons frits. Délicieux et bien épicés. C'était la fête. Fallait voir ma tête. Rigole comme tu veux, je ne la perdais pas du tout. Elle était encore là, à sa place, comme elle l'est d'ailleurs, encore aujourd'hui. Tu la vois bien, non? Droit, debout, sur son cou. D'ailleurs, à cette époque, personne ne perdait sa tête. De l'autre côté du fleuve, là-bas, nos voisins, eux aussi, fouillaient dans les poubelles des Francs. Non, non. Chez eux, il y avait des Belges. Y avait-il des Portugais là-bas? Je n'en suis pas trop certain. Ce que je sais, c'est qu'ils étaient partout et nombreux, les étrangers en Afrique, de toutes les couleurs, de toutes les tailles, de toutes les formes. Ils rentraient, ils sortaient comme ils voulaient. C'était chez eux aussi. Le mot étranger n'existait pas chez nous. Chez nous, c'était un fleuve où tous s'y baignaient. Quoi qu'il en soit, chez nos cousins de l'autre côté du fleuve, il y avait aussi des enfants qui allaient à l'école des Blancs, comme moi, des Blancs belges, et qui fouinaient aussi dans leurs poubelles. Ça, j'en suis certain. Y trouvait-il quelques festins? Va savoir, moi, je ne saurais te le dire. À cette époque, je ne connaissais pas bien les Belges pour savoir s'ils y glissaient quelques trésors dans leurs poubelles pour des enfants comme nous, qui allions dans leurs écoles, pieds nus et le ventre vide, pourtant bien ballonnés, mais vides, pour apprendre à lire et à écrire leur langue. Pendant 70 ans qu'a duré la colonisation, je n'ai fait que ça. Je mangeais des bouts de pain francophones. De tout petits bouts de pain bien croustillants. Ah, qu'est-ce qu'ils étaient délicieux. Je les disputais parfois à un chien méchant de nationalité française qui se mettait en garde en articulant. Attention, chien méchant, ceci est mon territoire. Attention, chien méchant, gare aux étrangers. Un vrai robot bien réglé, à la minute et à la seconde près. Sale animal raciste, murmurai-je.
Quelle bonne diction il avait dans ses aboiements. Ce n'est pas bien de se faire aboyer par un chien français. Il est plus raciste qu'un être humain. Toutes les lettres des sons écrits, ouh, waouh, ouh, sifflaient à travers ses crocs. La rage, la haine. Quelle mauvaise haleine il avait, ce raciste. Et comme il les croquait aussi bien, c'est croustillant. Perché sur un avocatier, un vieux singe m'observait. Popol était son nom. Puis il fermait un œil, mettait ses deux mains sur sa bouche, ses deux pieds sur ses oreilles, se balançait dans les airs avec sa queue suspendue sur la branche de l'arbre, remuait sa tête et disait « Tu fais honte à ma race. » Sale babouin, comme si nous étions de la même race. Je lui tirais ma langue, d'enfant, sans trop m'occuper de lui. Grimace qu'il n'appréciait guère, mais qu'il rendait merveilleusement bien. Lui non plus ne s'occupait de moi. Indifférence totale, commune. Puis il s'asseyait sur la branche du fruitier, faisait balancer sa queue tout en léchant ses babines. Popol avait de la haine pour deux races, la race noire et la race animale. Et il ne s'en cachait pas. Il y avait de la violence dans ses yeux. Il n'avait aucun souci à se faire. Il mangeait à table avec les Belges, avec les Français. Ensemble, ils partageaient les mêmes repas. Ils léchaient dans la même assiette. Le singe Popol, mangeur de fruits de par ses ancêtres, avait changé de camp. Il n'était plus avec les végétariens, sales petits papillons. Il faisait partie des carnivores assassins. Il mangeait ses frères et sœurs. C'est triste, un singe nomade qui choisit l'exode rural et qui ne comprend pas la langue, très triste. Il se gavait et au dessert, il partageait la banane en ricanant tous, jaune. Quant à moi, après avoir bien mangé en louant la France, je continuais ma route vers l'école où j'apprenais le français. Et j'ai pas perdu mon temps.